Оттон мин санаабар итиннэ аан дойду сэриитэ буолар диэн буолбатах. Улахан куһаҕан буоллаҕына региональнай регионнааҕы сэрии буолуон сөп диэн. Ол онно холобур буолар биричиинэтинэн Америка онно кыттыстаҕына, чопчу буомбалаһан киирэн бардаҕына, Франция бу Израили өйүүбүн дии олорор, кинилэр кыттыстахтарына уонна ньиэп сыаната аһара бас-баттах бардаҕына, холобура, ча бу Кытай эмиэ ону сөбүлээбэт тоойутаххына ньиэп сыаната барыларыгар охсор буоллаҕа дии. Уонна оттон ракеталара иһин биир бүтэр уһуктаах буолуохтаах. Эп ким эмэ ханна ракета бүтүөҕэ. Уну мин көрөбүнэн ити Израиль хоһуччу хаба түһэн эрдэттэн соба хаба түһэн бу сүүрбэттэн тахса генералы чакыйдылар. 14-16 дуу учуонайы өлөрдүлэр. Аны байыаннай ядернай били уран байытар сирдэрин буомбалаатылар. Израиль тохтуур санаата суох. Израиль тохтуур санаата суох. Тоҕо диэтэххэ кини бу били бастаан Хамастары үлтү тэпсибитэ, Хезболланы үлтү тэпсибитэ, аны буоллаҕына онтон эрдийдэҕэ дии, кыахтаах эбиппин диэн. Уонна бу көрөр бу, бу Иран уонча сылынан, 5 сылынан биһиэхэ бу кутталлаах буолуон сөп диэн түгэнинэн туһанан Американы кытта кыайан киис били ээ дуогабарыгар тиийбэтилэр диэн сылтанан ити үлтү буомбалаан кэбистэ. Кини билигин Иран ядернай программатын 10 сылга диэри маннык төттөрү бырахта.